Nah, Cik Eka ni nak nyeritoke tentang wong Palembang, wong kayo lamo. Jadi dandanan Cik Eka diinike dulu, cincin-cincin yang ado dalam gerobok tu dipakei galo nah, cincin ini. Nah. Pacak wong kayo belum? Jadi ceritonyo, wong Palembang itu paling pinter bekelakar. Dalam waktu 1 menit, dio pacak nyeritoke isi rumahnyo galo itu pacak kito bayangke dalam cerito dio tu. Nah, jadi, dio ni cerito, katonyo, "Ai, pening nian lah aku ni. Burung perkutut laki aku yang 2 M itu terbang entah ke mano. Pas dicari-cari, terbangnyo ke halaman belakang rumah aku yang 2 hektar itu. Dan, nah, ke mano sumputan? Ah, kak ngamuk laki aku, ngapo pacak terbang itu si burung perkutut ini kan. Pas terbang nemplok di mobil Mercy yang baru dibeli itu. Dak salah-salah mesing pulo dio di situ. Nah, kata aku, gawat nian ngamuk laki aku ni kan. Pesing dio di mobil Mercy. Cak mano itu kan, jadi kumbekke stick golf yang baru beli tu. Pang, kato itu kan, gebukke make stick golf itu. Nah, mampus. Dak keno. Keno mobil Mercy aku itu. Mobil yang baru dibeli laki aku tu kan. Nah, terbang. Laju bekejer-kejeran itu kan. Aku pulo make kain songket. Kain songket aku tu yo tau dewek men asli itu kan. Jutaan hargonyo. Saro aku belari ngejer-ngejer si perkutut itu. Terbang. Terbang pucuk gerobok. Gerobok yang kayu jati, yang kayu jati asli itu, yang berlapis emas. Terbang di pucuk itu. Nah, wis, kata aku, nak tangkep cak mano? Sudah nak aku cak inike, terbang pulo dio pucuk TV kami yang 60 inch itu. Nah, ujar aku, saro nian punyo burung perkutut ini. Cak mano lah men uji kamu, caro nangkep burung itu? Bingung nian Cik Eka.